Izina ry'Imana Sarimana ikomeye. Dukashasi imbaraga z'abasimu n'amafapo n'amadayimoni. Hagaragara imbaraga z'Imana Sarimana ikomeye. Mana sayumva kandi gakora ibintu bitangaje. Izina ryawe rihimbazwe kandi rihabwe icyubahiro. Kuko uri Imana Sere kandi uri Imana ikomeye. Sandi kubikoze kandi ukabugaragara. Izina rya Data. Hallelujah. Amen. Semeni hallelujah. Amen. Tukanze kaze umuntu wese wageze hano mwegere. Imana ngujibeze umugisha. Amen. Badukurikirana Imana ibaho umugisha. Umuntu wese yegereje muri kino kibanzo kugira ngo tubashe kuramya Imana kuri no mu mwuka. Kandi semeni hallelujah. Amen. Semeni hallelujah. Tukuza milele daima. Karibu. Oh. Mwese kwa mungana umuntu wese wakira Imana urano matina. Mwumva Imana kuya kugendera no masaha. Hallelujah. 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 Tazamura makubwa Imana ishimwe. Tuzamura hallelujah. Oh hallelujah. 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 Oh. Hallelujah. Tuzamura amaboko. Tuzamura ibiganza duhamagara Imana Israel. Bumva ko Imana iri kumwe nawe. Yesu arahari. Imana iri mu ruhande rwawe. Hallelujah. Neno la Mungu. Amen. Hallelujah. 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 Tuzamura hallelujah. Tuzamura ibiganza byose Imana ishobora. Hallelujah. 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 Tuzamura ibiganza. Dutarame twumva Imana. Usanye ibihome by'amakopo. Dusanye ubwami bwa Satani mu izina ryawe. Hallelujah. Tuzamura ibiganza byose Imana ishobora. Tukuza milele daima. Hallelujah. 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 Muntu wese yage. Amen. Sanye ubwami bwa Satani wica. Hallelujah. Tugiye gutarama. Nyina data kwandika itera imitera. Amen. Tuwaye kazi. Mana ngumugisha. Amen. Muka w'Imana kuriho. Ugiye kudutaramisha. Mukanya baduhaye abayobozi. Turi imbere tuje imbere turamya Imana. Umuntu wese ahari turamya Imana. Kugira ngo Imana ibashe gukora ibitangaza. Hallelujah. Karibu kugira ngo mwene data tuyobore mu ndirimbo. Kugira ngo Imana ikomeze bane natwe. Imana ibamugisha. Hallelujah. Katubashe kuririmba kugira ngo tunezererwe Imana yacu. Nyuma abantu bose tubahaye ikaze. Imana ibaho umugisha. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Izina ryawe rishyirwa hejuru. Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho walitenda mambo yote kwa ushirika. Kwa ushirika. Ai walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda. Kwa ushirika. Ai walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote. Amina. Kwa ushirika. Ai walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote. Yesu. Kwa ushirika. Ai walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo Amina. yote. Kwa ushirika. Ai walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote. Yesu. Kwa ushirika. Ai walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote. Kwa ushirika. Ai walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote. Kwa ushirika. Amina walitenda mambo yote kwa ushirika. Walitenda mambo yote. Kwa ushirika. Amina walitenda Amina mambo yote kwa ushirika.
wote shiri ai walitumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika ai na kuchukuliana mizigo yao ai walitumu kwa maombi ai na vitu vyote kwa ushirika ai na kuchukuliana mizigo yao ai walitumu kwa maombi ai na kuchukuliana mizigo yao ai walitumu ai kwa maombi ai na kuchukuliana ai walitumu maombi kama ai na kuchukuliana ai kwa mwenendo safi waliwakuta wengine wasiomjua Kristo ongezekana injili ya Bwana ikaendelea kwa mwenendo safi waliwakuta wengine wasiomjua Kristo wakaongezekana injili ya Bwana ikaendelea tuwe pamoja wa Kristo tulijenga kanisa
rya Yesu.
ngo genderera abagwayi bose aho bari Imana ibashe kubibuka kandi ibashe kubakiza none gatugiye gusenga Imana tubwire Imana ngo Imana abagwayi bose aho bari Imana ibashe gukora igitangaza semeni haleluya Tukuzwa Yesu. turangize tuje gusa kandi guhudumiya hakika ya Mruratsi. Nana mwisina rya Yesu dusenge abagwayi aya masaha Kativitaka. oh Father prete Salam brother nitemane ba. Kariya da shofene barde. banyere Baraka simana. baragasasi genderera abagwayi harabagwayi amasigira kirekire amasaha mama harabagwayi bamasigira kirekire amasa n'uyu mwanya reka ubasha kubakora mu izina rya tanda mirima ya banda la sikaso tingiri mirigiriga tiza lima risa so tanda mirima ya gana habariza so de costaso chasta ya kambira ka tima risa so de bre tangili mirisa la ba tandiza so de control urawi Imana ugendera abagwayi bose abari mu bitaro abandi imbaraga zawe abari mu maso yabo abandi imbaraga zawe indwara zimasigiye kirekire reka zihure n'imbaraga z'Imana tigisa maneno ya Bwana muriro w'Imana imbaraga z'Imana zikora ibitangaza mwizina ryawe Mana ari ryo ribasha gucubero kuko uri Imana ikomeye cyane asante kuko Mana uzemeye kandi ukabikoze mu izina rya Yesu Kristo amen Semeni haleluya. Amen. Semeni haleluya. Atukuzwe milele. Kativitakande. Tuwe Mungu ndiye nguvu yetu ya acha tuamini na zitafuata Shinda nguvu ya kushe Shinda kila saa Mungu wetu Mungu anatupa nguvu tumutii Imana ishimwe cyane turanezerewe cyane tugeze mu ijuru rya gatatu soma ijambo ry'Imana Abafilipi ibice 4:4 Bibiri iravuga ngo muje mwishimira mu mwami wacu iminsi yose yewe nongeye kubivuga ati mwishime aho ineza yanyu imenywe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi Imana baheze umugisha turanezerewe kuko uyu munsi Imana duhaye abayumva Imana bagirire neza bacuranze Imana bagirire neza mwiyumve kuko Imana dukorera zaduhemba mu bwami bw'ijuru dutange haleluya zamuri ibiganza haleluya haleluya yo haleluya haleluya yo haleluya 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 biba sila takitalarie bisa sheleba odilarie faini prisalarie tangu biza shelegere ela ta Sume porte Imana iravuze kwe ibongo amen dusengere inshuti zose batandukanye abayumbi vuga ngo amen haleluya tubasengere aya masano no mwanya kugira ngo imbaraga z'ijuru zibarebe Mana y'imbaraga Mana y'ubuntu uri gitangaza Fene rampre Mana narakubonye wowe ntabwo nzokwibagirwa basi yowe yanibutse imirimo yawe twibusabe yanibutse ibitangaza ari byawe hirya no hino haleluya kine Bibala Sambrita tantala temane oh sini breya Osaka tangu sala yasikadani Nisemane oh Jesus shelevia rankit ugiseneza ko Chambrita uri Imana yumva Baraga simana kandi gakora kandi ziyabusha kandi gasubiza asande kubikoze izina rya Yesu amen amen